Tuzan lei caan ah kan zapi Pathian bia in thazaang la ṭi hna usih tiah kaa thimmi Baibal cacang hi Johan Thawngṭha dal 19 caang 20 le caang 8 in caang 30 tiang kha ka rak rel lai. Johan Thawngṭha dal 19 caang 20 le caang 8 in caang 30 tiang. Atu cu zeizong vialte kha a tling dih cang ti kha Jesuh nih cun a hngalh i Cathiang nih a rak chimmi tlinternak caah khan ka ti a hal tiah a ti. Cuka ah cun mitsur zuthor an chiahnak umpu pakhat a um i zuthor chung zuthor chungah cun puanchia kha an vun hnem i feipar ah an ṭem i Jesuh cu an hun tuh. Jesuh nih mitsur zuthor cu a vun dawp i aa lim cang tiah a ti. Cun a lu a khun i a thi. Cathiang kan relmi a thar in Pathian nih thluachuahnak run kan pekpiak ṭhan ko seh. Nihin ni tuzan lei caan ah atu bantuk te hin Pathian bia chim kho ding, rel kho ding in a sunglawi tukmi caan ṭha, caan sunglawi ka hmuh caah caan ṭha ka petu Pathian cungah siseh, cun nihin ni tuzan lei caan ah hin atu bantukin Pathian bia chim kho ding in caan a ka petu, caan a ka hoihtu ka rianṭuanṭi hawi an zapi cung zongah lunglawmhnak tampi ka ngei timi kha vun chim ka duh. Nihin ni tuchun caan tuzan lei caan hi vawleicung thil sining kan zoh ahhin COVID-19 ruangah nihin ni ahhin vawleicung khuaza vanrang toi hmunkip kakip te lungrethei khuaruahhar vansang in kan um lio a si. Sihmanhsehlaw Pathian nih a kan dawt, Pathian nih a kan umpi i nihin ni ahhin kan khua, kan Khrihfabu, kan innchungkhar khar cio zongah Bawipa nih lam a kan hruai i nihin ni ah damnak, luatnak a kan pek ca zongah Pathian cungah kan lung aa lawm i Pathian min kan thangṭhat. Salm caṭialtu nih Bawipa zeitluk in dah a ṭhat ti khan nanmah tein va kawl cio hmenh u a ti bantukin Pathian dawtnak, Pathian ṭhatnak kan ruah tikhin a lianngan tuk hringhran. Nihin ni ah cu zawtnak, fahnak, harnak, lungretheihnak phunzakip chung in Pathian nih a kan khamh, Pathian nih kan lung Pathian nih lam a kan hruai, a kan umpi. Kannih nih a dawtmi hna a fale hna nih vawlei cungah hin bochan awk dang kan ngei lo, hngatchan awk dang kan ngei lo. Amah Pathian lawnglawng kan i bochan ning le kan hngatchan ning ka si ko. Salm caṭialtu nih minung i bochannak in bawi i bochan ṭha deuh, bawi i bochannak in Pathian i bochan a ṭha deuh a ti bantukin nihin ni atu chun caan ah hin kan vawleipi ruangah hin minung nih vawlei cungah bochan awk dang kan ngei lo. Pathian lawnglawng kan i bochan ding ka si. Cucaah cun hika hin dawtmi nu le pa u le nau hna, vawleicung kan nunnak ah hin Bawipa he bochan hna usih, Bawipa fuh hna usih, Bawipa pan hna usih timi kha vun chim ka duh. Nihin ni tuzan lei caan zongah amah bia in thazaang laṭi ding in hmunkip kakip ummi vialte ka vun in sawm ṭhan hna. Nihin ni atu caan ah hin Lian Hakha in a rak zohmi si hna seh, TTV Zen in a rak zohmi hna, hawikom dawt, cun biakinn chung ummi vialte hna, nan zapi te cung zong lunglawmhnak tampi kan ngei. Pathian nih lam in hruai hna seh, umpi ko hna seh timi kha vun chim ka duh. Nihin ni hi Khrihfami hna, zumtu hna kan caah ni sunglawi a si. Zeitintiah nihin ni hi kan Bawipa Jesuh Khrih Kalvari, Kalvari vailam cungah an tah ni, a thih ni a si. Good Friday ni ningani sung a si. Hi Good Friday ningani sung cu Bawipa Jesuh vawlei cungah a thih ni hngalh ṭhannak caah a si. Hi pumhnak cu kum fate kan rak tuah tawnmi a si. Tuten tukum belte hi kan chim cang bantukin COVID-19 ruangah vawlei cungah kan hmuh bal lomi, kan ton bal lomi, kan khua, kan ram, kan Khrihfabu nih nihin ni ah hin kan vun ton tikah hin kum dang tawn ahcun atu bantuk caan hoi hna ah hin cun biakinn khatpi in kan ra i Pathian kan rak thangṭhat tawn. Sihmanhsehlaw nihin ni tu caan cu vawlei cung thil siring ruangah hika hmun le hma te hin minung tampi nih Pathian kan thangṭhat kho lo. Asinain kanmah le inn cio ah pumpak cio kanmah le kan umnak in Pathian kan rak ṭhat kho cio timi ruahnak zumhnak ka ngeih caah Pathian cungah kaa lawm, Pathian min ka thangṭhat. Cun a hlei in nihin ni hi asilole tuzarh hi Holy Week a thiangmi zarh ti si. Nihin ni ah hin tah kan ngaihchiatnak kan lungretheih ruangah hin Good Friday a si na hi a thei lomi a hngal lomi Holy Week a si na hi a thei lomi a hngal lomi kan um sual hnga maw timi hi nithai atu caan ah hin ka thinlung chung a vung chuak a vung chuak. Nithaizing caan ah cauk mete ka relmi nitin nifatin thlarau rawl tiah ka relmi cauk chung te ah ka lung a chuak ngai mi cu zei dah si ti si ahcun Adrian le a chungkhar hna kong an si. Adrian le chungkhar hna cu Bawi Jesuh an zumh ruangah an ram an Khrihfabu chungah harnak an tong. Cu bu cun Bawipa Jesuh Khrih Jesuh Khrih dawtnak kha an langhter khawh. Mi ṭhalomi hna, mi puarhrang pawl hna nih an biakinn an biakinn le an biakinn hmaicel tuar kha lentecelhnak le training tuahnak ah an hman caah an biakinn hna cu kuan hmai in a khat dih ti kha si. Cu celtual hmai ahcun Adrian cu a vung dir i nihin ni hi Good Friday ni a si. Bawipa Jesuh vailam cung i a thih ni a si. Cu ni cu ka thei in kan hngal ṭhan tiah Adrian nih cun a chim. Sa le ral lakah an um ko nain Pathian dawtnak, Pathian nih kan ca i a fapa ngeihchun a kan pekmi a thihnak, a theih ṭannak, a hngalh ṭannak kha sa le ral lakah a si ko nain Adrian nih cun zumhnak nganpi he ralṭha taktak in cu bia cu a chim ngam. Mah cucu zumhnak cu vailam cung i Bawi Jesuh Khrih an thah lio ah a zohtu hna nu pawl bantuk kha an si. Kannih cu cu bantuk vawleicung sa le ral lak cun kan um lo nain nihin ni atu caan ah hin zawtnak fahnak COVID-19 ruangah vawleicung ah hin harnak lungrethei ngai in khuaruahhar vansang ngai in kan rak um ko. Hi lio caan ah hin tah kan ngaihchiat lio kan lungretheih lio caan ah hin tah nihin ni ah hin Bawipa Jesuh Khrih kan caah a thih ni Good Friday a thei lomi hna a hngal lomi hna kan um sual maw? Na nunnak ka nunnak hi vun i check hmenh hna usih. Japan theologian pakhat a simi a minthang ngaingaimi nih a chimmi pakhat cu zei a si ti si ahcun Pathian dawtnak lak i a ngan bikmi cu Jesuh Khrih thihnak le thawhṭhannak hi a si tiah a ti. Cu Khrih thihnak cu thihnak vialte lakah a fak bikmi a si tiah a ti. Zeicaah? Amah kha daihnak he an i hlat i kanmah cu daihnak he a kan pek tiah a ti. Ka chim cang bantukin nihin ni hi kan caah ni sunglawi a si. Good Friday ni a si. Good Friday ni ah hin Bawipa Jesuh vailam cungah a thih lai tiah bia pasarih a rak chim. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih vailam cungah bia a rak chimmi hi bia a rak chimmi pasarih ni hi Good Friday ni ah hin chim le rel lengmang a rak si. Cucu Saving Saying on the Cross ti a si i cucu Good Friday ni ah hin chim le rel lengmang a si. Nihin ni tu caan zong ah hin cucu tawi tein vun langhter vun chim ka duh. Cu a chimmi lakah pakhatnak cu Luke Thawngṭha dal 23 caang 24 nak a si. Cu a chimmi cu pakhatnak ah ka pa ngaithiam ko hna, an tuahmi an tuahmi kha zei a si ti awk an hngal lo tiah a ti. Hi Baibal cacang kan zoh tikah hin Jesuh Khrih an rak tlaih lio ah khan a phunphun in nehsawhnak zawmhtaihnak te hna kha an rak tuah, an rak langhter. Cucu Jesuh nih a theih tikah ka pa ngaithiam ko hna, an tuahmi kha zei a si ti awk an hngal lo tiah a pakhatnak ah a chimmi a si. A pahnihnak ah a chimmi cu zei dah si ti si ahcun Luke thawngṭha dal 23 caang 40 le caang thumnak kha a si. Cu a chimmi bia cu zei dah si? Mah hihi kaan chimh, nihin ni ah paradis ah keimah sinah na um lai tiah a ti. Hi Baibal cacang kan zoh zongah vailam cung i an ta lio ah misualnak pahnih he an ton an i tonnak misualnak pahnih he an umṭinak ai bia a chuakmi kha a si. A pathumnak a chimmi cu zeidah si ti si ahcun Johan Thawngṭha dal 19 caang ruknak kha a si. Ka nu khaka ah khan na fapa a um khah. Khaka ah khan na nu a um khah tiah a ti. Cucu a pathumnak a chimmi a si. A palinak a chimmi cu Matthai Thawngṭha dal 27 caang 40 le caang ruknak ah Eli, Eli, lema sabachthani Ka Pathian, ka Pathian, zeicahdah na ka kaltak tiah a ti. Cucu a palinak a chimmi a si. A panganak a chimmi cu atu Baibal ca kan relmi Johan Thawngṭha dal 19 caang 20 le caang riatnak kha a rak si. Cucu ka ti a hal tiah Jesuh nih a rak tinak kha hika hmun hin a panganak ah a chimmi cu a si. A paruknak a chimmi cu Johan Thawngṭha dal 19 caang 30nak ah khan aa lim cang timi kha a paruknak ah a chim. A donghnak bik, a hmanung bik a chimmi, a pasarihnak a chimmi cu Luke Thawngṭha dal 20 le dal thum caang 40 le caang ruknak ah a chimmi cu ka Pa na kut chungah ka thlarau ka chia a ti. Hihi kan Bawipa Jesuh Khrih nih vailam chungin a chimmi bia pasarih a si. Johan Thawngṭha dal thum caang 16 ah kan hmuhmi cu Pathian nih vawlei hi a dawt tuk hringhran caah a fapa ngeihchunte a kan pek. Cucaah amah a zummi paohpaoh cu an thi lai lo zungzal nunnak an ngei lai tiah a ti. Cucaah nihin ni hi kan caah Khrih vailam cungah a thi ni a si. Khrih vailam ah an thah lio ah khan bia a chimmi pasarih lakah khan pakhat te vun chim ka duhmi cu a panganak i a chimmi Baibal ca kan relmi Luke thawng Johan thawngṭha dal 19 caang 20 le caang riatnak ka ti a hal timi te kha caan te chungah thazaang la ṭi hna usih tiah nihin ni tuzan lei caan ah ka vung i thimmi a si. Hi ka ti a hal timi kong kan zoh hlan ah hin hi Baibal cacang ah hin a biapi ngaingaimi bia pahnih a um. Cucu kan vun zoh ta hmasa hna lai. Cu bia hna cu a pakhatnak ah zeizong vialte kha a tling dih cang a ti. A pakhatnak ah zeizong vialte kha a tling dih cang ti le cun a pahnihnak ah Cathiang nih a rak chimmi tlinternak caah timi khi a si. Hi Baibal cacang an van zoh tikah Salm 64 caang 20 le caang 20nak ah a ummi cu ka rawl a ṭam tikah sivai tu kha na kan pek, ka ti a hal tikah tithur, tu kha, tithur kha na kan dinh tiah hi Baibal cacang ah hin a um. Cucaah Baibal thiamsang cheukhat nih an timi cu Hi Cathiang tlinternak caah timi nih a sawh duhmi hi Salm 64 caang 20 le caang khatnak lawnglawng hi a rak chim duhmi si lem loin Cathiang dihlak tu hi a rak sawh dihmi cu a si deuh tiah an rak ti. Cucu Greek biafang in an rak lak i Greek biafang tlinnak fulfill timi ah khan a hram an bunh i an chimmi a si tiah an rak ti. Cun Johan Thawngṭha dal 19 caang 20 le caang kuanak ah kan hmuh khawhmi cu mitsur thor an ditnak zong kha a um taktak ko. Asinain Salm 64 caang 20 le caang khatnak tlinternak ca lawng ah a sawh duhmi si loin a sawh duhmi a si lo. Zeicahtiah atu cu zeizong vialte a tling dih cang ti kha a hngalh i timi biafang nih hin Hi biafang kan zoh tikah hin Cathiang dihlak Baibal ca a ningpi in a rak chim duhmi le a sawh duhmi cu a si ko tiah an ti. Cucaah cun zeizong vialte a tling dih cang ti kha Jesuh nih a hngalh i timi nih a chim duhmi cu Pathian khamhnak rian kha a tling cang. Pathian khamhnak rian kha a tling cang, a dih a donghnak le a zik a phan cang ti hi a chim duhmi cu a si ti kha a si. Cucu Jesuh nih a dongh tiang a phorh. Cu vialte cu a tling dih cang ti kha Jesuh nih a hngalh caah ka ti a hal tiah a tinak a si. Cun hi ka ti a hal timi hi Jesuh nih ka ti a hal tiah Jesuh nih a chimmi bia zong hi nihin ni caan tiangah Baibal thiamsang sekolah tampi hna zong nih hi Baibal cacang le a sullam ngaingai hi hngalh an i harh ngaingaimi a si cio. A phunphun in an hrilhfiah cio. Cu tikah nihin ni tuzan lei caan zong hin keimah zong nih tlamtling ka chim kho lai lo, ka rel kho lai lo nain a tlangpi cun taksa lei tihalnak le thlarau lei tihalnak tiin ṭhen a si. Pakhatnak ah taksa lei in tihalnak kan vun zoh ta hmet lai. Jesuh hi taksa lei Jesuh nih taksa lei in ka ti a hal. A vun ti tikah hin a ti awk cu a si ve taktak ko. Zeicah ti si ahcun Jesuh cu minung sinak ah minung sinak aa ngeihmi, Pathian sinak ah Pathian sinak aa ngeihmi ka a si. Cucu pakhat kan vun zoh hmenh lai. A pakhatnak ah Jesuh cu minung tling sinak le Pathian tling sinak aa ngeihmi a si. Cucaah taksa minung taksa minung tling a si ve caah Jesuh nih ka ti a hal a ti awk cu a si ve ko. Cun a pahnihnak kan vun zoh ṭhan ahcun Jesuh Khrih nih Calvary vailam cung tiang in a phorhmi a intuarnak le a thilrit vialte hi ruah tikah taksa, taksa minung a simi paohpaoh nih celh in awk le celh awk a ṭha lomi a si. Khuazei caan i kan dam lo tik i kan lu a fah tikah siseh, khuazei caan ah har ngai in kan um caan ah kan dangcar i kan tihal kan celh lo hmanh khi vun i ruat hmanh ah usih. Jesuh cu Calvary vailam cang cungah an kalpi i cu vialte a tim, a tem, a tuarnak chungin kha vialte a in tikah khan a minung sinak, taksa sinak in a ti hal awk a ṭha lo timi kha hika hmun ah hin a pahnihnak ah kan vun chim khawhmi a si. Pathumnak ah biathlam pasarih hleiruknak ah kan vun hmuh khawhmi zei si ti si ahcun annih cu an ti a hal in an rawl a ṭam ti lai lo. Zeicahtiah bawi ṭhutdan laifang i a ummi bawi kha an tukhal si lai tiah kan hmuh khawh. Cucu asinain cucu vawlei ah kan tem dingmi a si lo i vancung khua tu i kan hei tem dingmi lawng khi a hei si tawn. Vawleicung minung kan si chung paohpaoh cu ahohmanh rawlṭam le tihal in kan luat kho ve lo. Jesuh zong kha taksa minung sinak aa ngeih vemi a si caah tihal in a luat kho ve lo. Jesuh Khrih le a zultu hna kha khual an tlawng i khual an tlawn tikah an tha a ba i Jakob tikhor an phak tikah Samaria nu kha ti ka pe tuah tiah ti a halnak zong kha ti a halnak zong kha hika hin kan hmuh khawhmi a si. Cucaah cun Jesuh hi minung a si ve bantukin minung sinak ah minung minung sinak ah minung sinak aa ngeih mi a si ve bantukin Jesuh nih cun ka ti a hal tiah a ti awk cu a si ve ko. A palinak an vun langhter ṭhanmi zei dah si ti si ahcun Jesuh nih a intuarmi harnak thihnak hrai chung khan taksa minung a sinak cun luat a duh ve ko, a ṭih tuk ve ko, a thlen hmanh kha thi in a luang timi kha kan hmuh. Cu hrai cu a dih diang tein a phorh. Zeitluk in dah a va har hnga? Cucaah ka ti a hal ti hmanh hi aw thangpi in a chim kho hnga maw tiah an ti. Baibal ca pakhat ah caung hmete pakhat ah kan vun rel ṭhanmi zei dah si ti si ahcun Jesuh vailamtahnak an khenh Jesuh vailamtah an khenh chih tikah a thlen a thlen le a thi a chuah tuk caah a ti. A thlen le a thi a chuah tuk caah ka ti a hal tiah a au tiah a ti. Jesuh nih vailam cungah pum cucu Jesuh Khrih nih vailam cungah pumsa in a tuarnak cu a si tiah a ti. Hi kan hei chim duhmi zei dah si? Jesuh cu minung sinak ah minung tling a sinak a vun i langhter caah hika hin Baibal ca nih a vun chimmi a vun relmi cu a si. Cucaah cun Jesuh nih ka ti a hal a ti tikah hin minung sinak zakhat ah zakhat bak a ngeihmi asiloah taksa minung taksa mi taksa minung kan sinak tlingkhit khet tein a kan hrawmpinak le Pathian a sinak a langhter duhnak kha hika hmun hin a si hnga lo maw? Pathian dawtnak hi a ngan tuk hringhran. Hi kong he pehtlai in Japan theologian ṭhiamṭhiam Kusuko Kusuke Kuyama nih a chimmi cu zei si ti si ahcun three mile an hour court timi Pathian cu sumlam pakhat ah mengthum a kalmi Pathian a si timi cauk pakhat a rak ṭial. Cucu Pathian cu minung cu cu cauk chungah cun Pathian cu minung sining minung sining minung kalning kel tein a kalmi Pathian a si tiah a ti. Zei ruangah minung nih sumlam pakhat ah mengthum kan kal ahcun Pathian zong cu cu ret te cun minung kalning ret te cun Pathian zong cu a kal ve a ti. Cu thil cu khuazei dah kan hmuh khawh tiah a vun ti ahcun cu thil cu Israel mi miphun hna thaseram car chung kum 40 chung Pathian nih a hruainak hna tuanbia ah khan a langhter tiah a ti. Hika hin amah nih a vun langhter ṭhanmi zei dah si ti si ahcun Pathian nih a duh ahcun a miphun hna cu caan tawi te chungah Kanaan ram kha a phakpi khawh ko hna. Cun Pathian cu ti hna a um lomi Lungpi cung hmenh in khan tithlum a chuahter khotu cu Pathian a si. Cu lawng hmanh si rih loin rili sen an rak tan lio ah rili sen hmanh kha vawlei ro bantukin a tuah khotu cu Pathian a si. Pathian nih a dawtmi hna a fale hna cu makhat te ah these ramcar chungah Kanaan ram chungah a luhpi hna lo. Zei ruangah? Pathian nih a dawt hna lo caah si loin Pathian nih a dawt hna caah a si. A miphun hna kha Kanaan ram phak tuan ah a phakter lonak hna these ramcar chungah kum 40 chung khengte a rauhternak hna a ruang bik cu Pathian nih a dawt hna lo caah si loin Pathian nih a dawt tuk hna caah harnak kha hmang in nunnak lam le fimnak kha a cawnpiak hna timi kha hika hin hi Tio le Cianpa nih a cawnpiak. Ka hi chim duhmi zei si ti si cun Jesuh cu minung sinak ah taksa minung sinak ah minung sining aa hrawm khomi Pathian zong minung sinak aa hrawm khomi kan sinah a kan hrawm khomi a kan hrawmpi khotu a si timi ka hika hmun ah hin a langhter bantukin keimah zong nih cucu tuzan lei caan ah khati ka vun chim ka duhmi cu a si. Minung kal ning ret in suimilam pakhat ah meng thum lawng duhsa tiin Pathian cu minung sungah a kal ve, a it ve, a cawlcang ve, a ding ve i a it ve, khul a tlawng ve. Pathian kal ning speed cu a reng tukmi si. Asinain amah kal ding speed, amah kal ding ret in a kal lo i minung kal ding tu in a kal, minung sinung tu in aa hrawm. Cu bantukin nihin ni ah vailam cung i Calvary vailam cung i an thahmi Jesuh Khrih zong hi taksa minung sinak ah minung sinak zakhat zakhat aa ngaimi si bantukin nihin ni ah hin kanmah caah a ing i a tuar vemi Khrih a si timi kha hika hin vun langhter ka duh. A pahnihnak ah thlarau lei Thlarau lei in ka ti a hal tinak hi kan vun zoh kan vun zoh rih hmenh hna lai. Pakhatnak ah Jesuh le Samaria nu bia an i ruahnak ah khan kan hmuh khawhmi a si. Jesuh le Samaria nu bia an i ruahnak kan zoh tikah Jesuh nih ka ti a hal a ti tikah taksa ti lawng si loin cu nakin a thuk deuhmi le sullam a ngei deuhmi kha a si. Cucu zeidah a si? Keimah nih kaan pekmi hna ti a dingmi paohpaoh cu ahohmanh an ti a hal ṭhan ti lai lo tiah a langhter. Cucu Johan Thawngṭha dal li cang 13 cang 14 ah kan hmuh khawh. Cucaah Jesuh nih ka ti a hal a ti tikah hin Judah mi hna nih an rak hngahhlangmi khamhtu Messiah a sinak kha a langhtermi a si. Zeicahtiah Judah mi hna nih zeicahtiah Judah mi hna nih hin kannih a kan khamhtu le a kan chanhtu cu a ingtuarmi suffering Messiah khamhtu a si lai ti kha an rak i ruahchan. Cu tikah Jesuh nih ka ti hal a vun ti tikah hin Salm 69 cang 20 le cang khatnak kha a hun tlinter ngai, a hun langhter ngai. Cu lawng si rih loin Salm 61, Salm 69 cang 20 in cang 20 le cang khatnak hi Biakam Hlun chung i Messiah kong a langhtertu le a chimchungtu a si lai tiah an rak ruah. Zei ruangah kan rel cang bantukin ka rawl a ṭam ti kha sivaitu kha a kan pek, ka ti a hal tikah ti thur kha a kan din ti an hmuh tikah hihi Messiah kong a rak chim chungtu a rak phuangtu a si lai ti kha an rak ruah. Cucaah cun hika zawn ah hin a biapi ngaimi cu Jesuh nih ka ti a hal tiah a rak ti tikah hin ti taktak kha a rak chim duhmi a rak si lem lo i a rak chim duh taktakmi cu Jesuh Khrih Messiah a sinak kha rak ka thei hna seh, rak ka hngal hna seh, a ti a hmat rak ka pio hna seh, rikawk nai rak ka tuah hna seh ti a duh ruangah hika hmun nih hin a vun langhternak cu a si. Nihin ah hin tah nang le kei kan nunnak hi vun i check vun i zoh ve tuah hna usih. Nihin ni ah kan ca i a thimi, kan ca i Calvary vailam cung i a thimi nunnak pek in a nunnak a kan pemi hi nihin ni ah nang na cohlang taktak ve maw? Judah mi hna nih cun hika kan rak chim bantukin tuan an rak cohlan lo caah Jesuh Khrih nih Judah mi hna nih Messiah a sinak kha rak kan thei hna seh, rak kan hngal hna seh ti a duh caah hika hmun hin ka ti hal a tinak zong cu a si. Jesuh Khrih nih a nunnak dihlak in a halmi cu khamhnak rian kha a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih a dawtmi a fale hna pakhat hmet lohtlau lai a kan sian lo caah a nunnak a kan pek. Amah cu zungzal nunnak amah cu zungzal nunnak he an i hlat i kanmah tu kha zungzal nunnak a kan pek. Amah cu zungzal thihnak hmun in amah cu zungzal thihnak hmun ah a kal i kanmah tu kha zungzal nunnak lam ah a kan hruai. Cu khamhnak rian cu cu khamhnak rian a tuahmi cu a hun lim lai ti ah ka ti a hal tiah Jesuh nih a ti. Mah hrilhfiah kan vun zoh ṭhan ahcun atu cu zeizong vialte kha a tling dih cang. Atu cu zeizong vialte kha a tling dih cang ti kha Jesuh nih cun a hngalh i Cathiang nih a chimmi tlinternak caah ka ti a hal tiah a ti. Kan Bawipa Jesuh Khrih Kalvari vailam cung an kalpi lio ah khan a phunphun in an hrem, an tuk, an velh. A keng an vun tuk, a keng an tuk tik khan kan Bawipa Jesuh Khrih nih ayo ka keng ah a kan tuk tiah kan Bawipa Jesuh Khrih nih a ti lo. Hling an phiarmi hlingbawi luchin kha a lu ah an vun chinh tikah aya ka lu ah hling nih a ka chun tiah kan Bawipa Jesuh Khrih nih a ti lo. Sihmanhsehlaw atu cu ka ti a hal tiah a au. A nunnak i nganfahnak bik kha a langhter. Cucu Isaiah 53 caang 11nak chung zong ah kan hmuh khawh. Fahnak a in hnu lawngah lawmhnak a hmuh lai. Ka inmi cu pakpalawng a si lai lo ti kha ka hngalh. Amah cu a dingmi ka sal a si i mi tampi nih a in mi tampi nih an in dingmi dantatnak kha a in lai. Dantatnak kha a in lai i anih cu zumhawktlak ka mi hna kha a hruai hna lai tiah hika hin Baibal cacang kan hmuh. Kan ca i tlanhnak rian a lim hnu ah Pa Pathian kha a thangṭhat dih hnu ah ka ti a hal tiah Jesuh Khrih nih a ti. Cuka ahcun umpu pakhat a um. Cu umpu chungah cun misur thor hang, misur hang thor an chiah. Cuka ahcun ralkap pakhat nih a feipar in a feipar ah puanchia kha a ṭem i cu puanchia a ṭemmi cun cu raca chung i a ummi zuthor cu a vun sawh a vun hnem tikah Jesuh Khrih kaa chungah a vun tu i Jesuh Khrih nih cucu a vun dawp i a dawp nih cun aa lim cang tiah Jesuh Khrih nih a ti. Jesuh Khrih nih vailam cung in ka ti a hal a ti lio ah hin ti petu ding hna cu a zultu hna kha an rak si. Sihmanhsehlaw kha lio caan ah khan a zultu hna kha an rak um lo, an rak zaam dih. Nihin zumtu hna kan nunnak ah hin tah Jesuh kan zumhnak le kan dawtnak ah hin a hram kan fek maw? Nihin ni atu caan ah hin ruah awk a hau ngaingaimi le biatak in i nunpi awk a herh a si biatak in i nunpi awk a hau ngai cang ti ka ruah mi zei si ti si ahcun Jesuh Khrih vailam cung i a thihnak lawnglawng kha a biapi ah chia loin Khrih nih vailam cung i a thih hnawhchannak kha ruahchih a hau cang ti hi ka ruah. Cu a thih hnawhchannak cu zeidah a si? Amah he sining i hrawm, amah he umṭi, amah he kalṭi, amah he khuasakṭi. Cu ti kan kal, cu ti kan um ahcun vawlei cungah hin lawmhnak hnangamnak daihnak kan hmu ko lai. Jesuh Khrih nih kan nun a ruah ah hin ti bantukin a kan hal ve sual hlah maw? Kan nunnak vun i check ve tuan hna usih. Jesuh nih kanmah he ti hal ṭi dingin kannih zong a kan sawm i a kan auh. Johan Thawngṭha dal ruk caang 30 le caang sarihnak ah kan hmuhmi cu Jesuh nih ti a halmi paohpaoh ka sinah ra u law ra ding u. Cathiang nih keimah a ka zummi paohpaoh cu a lung chungin tiva nung a pawt lai tiah a ti. Jesuh nih a ti a halmi paohpaoh ka sinah ra u law ding tuah u a ti bantukin kannih zong Jesuh Khrih nih a kan auh a kan sawm bantukin Jesuh Khrih he Jesuh Khrih sinah kal hna usih. Jesuh Khrih nih a halmi ti cu dawtnak in a khatmi intuarnak nun hi a si. Cu dawtnak in a chuakmi intuarnak nun cu nihin ni ah nang le kei zong tuar ding in a kan sawm. Jesuh Khrih nih a ti a halmi paohpaoh ka sinah ra u a ti bantukin a kan sawm bantukin kannih zong hi Baibal Cathiang in thazaang a lak in Bawipa Jesuh Khrih fuh ve hna usih, pat ve hna usih. Amah he ingṭi ding, tuarṭi ding in thazaang i lak ve hna usih timi kha tuzan lei caan ah hi Baibal Cathiang hi thawngṭha nih a kan sawm duhmi a si. Kan chimmi a ṭhami nih khat um ahcun Pathian nih a thar in thluachuahnak run kan pek pek ṭhan ko seh.